Dengan Om siapa? Midan. Om Midan. Om Midan mulai bahari di sini kah, Om Midan? Iya. Mulai bahari di sini. Jadi Om Midan tahu cerita tentang Bioskop Pria. Iya. Bisa ceritakan sedikit, Paman? Bioskop Pria nih, Mas ai, kalau baharinya kalau malam minggu midnight dua buah film. Midnight dua buah film. Midnight sambatannya. Setiap malam? Setiap malam minggu. Setiap malam minggu. Setiap malam minggu tuh pulangnya tuh kadang subuh. Nggih. Lagi bilanya lagi ada bioskop nih sampai subuh masih rame pasar nih. Iya. Kenapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun Banjarmasin Channel. Channelnya urang Banjar. Hari ini ulun handak membawai buhan pian bernostalgia ke masa keemasannya bioskop-bioskop Banjarmasin. Mungkin di tahun 80 hingga 90-an lah. Mungkin itu karena ulun belum paham banar waktu itu, tapi perkiraan aja pang menurut urang-urang tuha bahari bekisah. Nah, jadi hari ini kita handak bernostalgia masalah atau tentang bioskop, bioskop yang ada di kota Banjarmasin pada masa kejayaannya atau masa keemasannya, di mana beberapa bioskop itu sangat-sangat ramai setiap hari pengunjungnya karena perlu hiburan kah jar orang bahasa wahini nih, untuk menghibur diri setelah lelah bekerja seharian. Nah, lalu tempatnya itu ke bioskop. Maka di dalam satu kawasan tuh bisa ada dua atau tiga bioskop seperti yang kita handak datangi nih, misalnya di Ria. Situ ada Presiden, ada Ria, di sampingnya lagi kan ada bioskop Dewi yang dekat Jembatan Dewi samping Sungai Martapura. Nah, itu. Baiklah, izinkan dulu ulun untuk mendoakan buhan pian seberataan. Mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan kesehatan, dimurahkan rezeki, dan selalu bahagia. Oh my. Nang mana handak menjalankan ibadah nisfu Sa'ban ya lo, selamat berpuasa nisfu Sa'ban. Buat nang kada, tetap lanjut dan berusaha berkarya. Nah, ini bioskop tadi tuh lah buhannya lah. Kita lewati, kita ke mana dulu nih? Ya tetap ai kita ke situ tadi karena ulun salah putar. Jadi ulun bebulik. Nah, itu. Ayolah, buat buhan pian nang balum mensubscribe Banjarmasin Channel, silahkan mensubscribe, me-like, dan share. Jangan lupa picik tombol loncengnya biar setiap ulun upload video-video terbaru ulun bisa memberikan informasi langsung ke buhan pian atau notifikasinya. Amun ada saran atau petunjuk yang handak pian ulahkan videonya, bisa pian tulis di kolom komentar di YouTube atau di kolom komen dan DM-nya di Instagram Banjarmasin Channel. Jangan kada ingat untuk memfollow Banjarmasin Channel jua buhan pian lah, biar pian bisa betakon-takon secara pribadi di situ lawan ulun. Nah, karena di sini kan kada kawa maandak nomor kontak. Jadi kaya itulah, nggih. Pian saksikan aja tarus lah sambil makan kacang santai. Amun nang kada puasa, amun nang puasa, pian tonton aja videonya sampai habis. Jangan di-skip, kita bernostalgia bioskop pada zaman keemasannya di kota Banjarmasin. Check it out. Ini Bioskop Ria. Kalau kada salah lagi, kalau nya salah dibujuriakan lah. Ini Bioskop Ria nih. Om, ini bakas Bioskop Ria dulu lah, Om. Nah, betul. Boleh lah ulun bepander lawan pian, Om, kalau pina tahu sejarahnya. Wah, kada tahu. Oh, kada tahu pian lah. Nggih. Jangannya tahu sudah, Pak. Ih, tapi bujur bakas Ria, Om lah. Nggih. Kalau Presiden di mana, Om? Sana. Yang di dua sana. Ini pertama, dua. Jalur yang kedua. Ya, jalur kedua harus. Ih, mantap. Nah, itu tadi Oomnya kada lawas begana di Banjar masih. Belum hafal banar jar. Jadi kita bikin dulu lah. Nah, jadi di sini wahini masuknya seperti ini jua di wilayah apa tadi? Pasar Sudimampir. Nah, ini ada kakenangannya buhan pian di Bioskop Ria Banjarmasin, dikontrakakan tuh nah. Kalau pian buka bioskop lagi. Nah, ini kalau ke situ ke bundaran biasa, bundaran air mancur di kita bahari lo. Nah, ini pelangnya Pasar Sudimampir. Jadi kita paraki lah ke situ. Om, bekas bioskop Ria lah bahari, Om. Tahu kah pian sejarah, Om? Sejarahnya sedikit kawa lah. Tahun berapa kira-kira, Om? Kada tahu, Om lah. Kada tahu pian, Om lah. Iya. Tahun 90-an lah kira-kira ya, Om? Di bawah lagi. Oh, di bawah lagi kah? 90 itu aku tamat SMA. Sudah ada ini. Iya kah? Tahun 80-an lah. Yang ulun baca-baca tuh yang lawas itu, itu Cempaka tahun 50-an. Tapi ulun di sini kada ada datanya sama sekali. Masalah ini. Inggih, masa lalu banar, makanya ini ulun mulakan YouTube lo. Bagi penonton handak mencari-cari bioskop bahari. Sini salah satunya, Om lah. Inggih. Nah, ini lawangnya bahari di sini masuknya lah. Ini masih kada beganti kira-kira. Nah, permisi. Ulun umpat memvideo lah. Nah, ini bekasnya Ria bahari. Nah, langsung sini dulu toko-toko lah buhannya. Nah, toko-toko yang ada di samping Ria Bioskop Banjarmasin. Nah, kalau presiden tuh di situ jar. Ini kita ke situ lah melihati. Nah, kalau buhan pian di sini ada kenangan toko-tokonya Tepati lah namanya santai. Nah, itu. Bioskop Ria. Dan ini gedung-gedung yang sudah lama banar nih, melegenda nih. Bangunan ini kada yang dirubah, paling diwarnai aja, dicat. Kalau ini pang kada lalu nah buhannya yang dicat, seaslinya masih. Nah. Tuh. Dengan Om siapa? Midan. Om Midan. Om Midan mulai bahari di sini kah, Om Midan? Iya. Mulai bahari di sini. Jadi Om Midan tahu cerita tentang bioskop Ria. Iya. Bisa ceritakan sedikit, Paman? Bioskop Ria nih, Mas ai, kalau baharinya kalau malam minggu midnight dua buah film. Midnight dua Iya, buah film. Midnight sambatannya. Setiap malam? Setiap malam minggu. Setiap malam minggu. Setiap malam minggu tuh pulangnya tuh kadang subuh. Nggih. Lagi bilanya lagi ada bioskop nih sampai subuh masih rame pasar nih. Iya, kenapa bioskop ini ada sama bioskop Presiden dulu. Nah, Presiden itu di terak mana, Paman? Itu. Oh, yang di situ jua? Iya. Jalurnya sama? Iya, tuh bioskop Presiden tuh yang dekat ada orang jualan Oh, iya. jualan es tuh. Nggih. Oh, Tuh bioskop Presiden. Sekarang kan di depannya ada model kayak rumah-rumah kecil tuh. Oh, itu. Bioskop Presiden. Berarti itu bioskop Presiden. Bioskop Dewi di sini. Yang bekas Roberta. Iya, di dekat jembatan nih. Iya. Bioskop Dewi Nah, dulu. Kalau kira-kira nih sepengetahuan pian tahunnya lagi jaya-jayanya itu tahun berapa dong? Tahun 80-an. Tahun 80-an. 80, 81 sampai tahun 90-an. Iya, ini kan kalau ya gambar film di bawah nih kan dulu kan yang film yang menyusul main untuk besok. Oh, kalau yang di atas ini kan main tayang untuk malam ini. Oh, jadi kalau yang di bawah ini kan misalkan coming soon jar bahasa ini. Iya, iya. Oh, iya, iya, iya. Film ini segera besok main ya. Nggih. Jadi gambar yang di bawah tuh nanti ke atas berarti main malam ini. Oh, kayak itu. Jadi yang ini menyusul coming soon, yang di situ akan tayang. Makanya disebatkan segera aja. Segera itu berarti parak lah sudah. Parak sehari dua hari main. Iya. La ilaha illallah. Pian dari tahun berapa, Paman? Mulai di pasar? Di pasar ini mulai kecil tuh. Mulai lagi sampai umur ulun 50 tahunan dah. Ini 50-an nih, nah? Nggih. Kan dulu kan kerja ulun lagi kecil tuh menyemer sepatu. Nggih. Menyemer sepatu, jual surat kabar. Nggih. Itu surat kabar dulu kan Metro Banjar belum ada. Nggih. Banjarmasin Post, Nggih. Dinamika Berita. Ya. Nah, Jawa Pos. Jawa Pos. Oh. Dulu kan Dinamika Berita tuh kan 300 rupiah satunya tuh. Eksemplar, satu eksemplar. Iya. Ngambilnya di Gang Penatu sini. Ingat banar pian lah. Iya. Dinamika Berita tuh rasanya di Cempaka situ kantornya lah. Iya, sekarang ditukari sama Pak Haji ya, jualan mesin. Oh, jualan mesin. Mesin. Iya, itu ceritanya. Nah, buhannya lah ceritanya dari Om Midan. Om Midan tentang beberapa bioskop yang ada di seputaran Pasar Sudimampir. Iya. Mulai dari Ria, Presiden, Presiden sampai Dewi. Dewi. Iya. Nah, jadi kena kita ke situ. Legend Banjar ya ini. Legend Banjarnya ini, inggih. Nah, jadi lama sama bioskop Cempaka. Itu ya juga tuh, Mas. Cempaka lah. Cempaka. Cempaka tuh waktu kalau bioskop Cempaka tuh mulai tahun 80 tuh pagar besinya tuh kayak penjara tuh, Mas ai. Itu direnov lalu kada gitu lagi. Dibagusin. Itu mulai kecil tuh. Tuh bikin lagi halus jua lah. Inggih. Nah. Ini bangunan bahari semuanya nih. Itu jua bangunan bahari. Ini yang diulah kafe nih? Iya, itu bangunan bahari jua itu. Nah, itu bangunan bahari berataan. Jadi kada yang dirubah di sini, paling dicat aja. Iya, dicat aja. Nah. Ini aja yang nggak menghilangkan sejarahnya nih lah. Ini ulun belum lahir sudah kayak gitu bangunannya. Ini sama itu foto. Kita ke presiden lah. Habis itu ke yang lain. Oke. Ikuti terus di Pasar Sudimampir. Di situ sekarang jadi kafe untuk anak-anak muda. Kalau ulun sudah kada muda lagi, kada mengafe lagi. Terakhir kita lihatin. Nah, ini bekas bioskop. Pun. Nggih. Makasih ulun, Om, lah. Bioskop Presiden. Kita bernostalgia sebentar. Ini udah. Kada lagi kah tulisannya ya? Kayaknya kada lagi. Wah, ini jadi toko De Moda, De Moda. Jadi daerah sini dulunya bioskop Presiden. Nah, kalau ada yang masih ingat lah, ini semuanya kada berubah nih, bangunan-bangunan di samping kanan kirinya. Kayaknya ini aja pang yang ditutup pakai semen. Nah. Bu, bekas bioskop Presiden nggak, Bu? Wah, mantap. Memori, Bu, memori. Yang pintu masuknya sebelah mana, Bu? Yang di muka situ lah. Tuh sana tuh, yang ban kolak tuh. Yang sekarang jadi jual baju tuh kah? Hah? Yang jualan baju sekarang? Ih. Yang De Moda ini kah? Oh ya. Makasih, Bu. Iya, iya, iya. Kenapa di anu lah? YouTube. Oh, YouTube. Mau ulun kan YouTube nih. Penonton ulun pengen memori bahari dikenang. Ada bahari lah. Tahun berapa, Bu, kira-kira, Bu, tahu lah pian? Kada tahu. Presiden. Kada tahu Dulu lah. Mawar kalau jar, Dulu Mawar lah. Bakar, berarti ganti Presiden kalau jar. Oh, kayak itulah. Ulun ini kada sampai umur lagi pas sama ini nih. Sama aja jua. Masih di Binuang lagi. Iya kan? Oh, jadi pian haja jadi sini jua. Kada los-los banar. Inggih. Ayo, Bu. Nah, ini bekas bioskop Presiden dan tadi ada ibu yang ada di sini, cuman belum tahu jua sejarahnya sidin. Nah, lah, ini adalah bioskop Presiden zamannya. Jadi masih berdekatan dengan bioskop Ria. Itu Ria jar tuh, nah tuh tukang komennya ini bawa catatan tuh. Si Patih lalu mamanya setia. Nah, ini tuh ada lima cahaya lah buhannya lah. Apakah lima cahaya ini betambusan sampai sini? Mungkin. Itu ada logo lima cahayanya. Nah, dan ini Presiden. Lagi-lagi luar biasa. Memorinya kita zaman bahari. Amun ingat pian tahun berapa di sini lah. Ini kita kena ke situ. Habis ini kita ke bioskop Dewi. Kita ke bioskop Dewi lah. Oke. Jadi ini dulunya bioskop Dewi, yang ingatlah, dan itu jembatan Dewinya. Di belakangnya nih, sebelah kanan kita ini Metro City yang kemarin. Dan ini adalah bioskop Dewi. Yang kangen lawan bioskop Dewi, angkat tangannya di kolom komen, acung jari. Mungkin berubah pang gedungnya nih lah. Kalau baharinya tuh kayak apa kah? Kada tahu pang ulun baharinya tuh bioskop Dewi ini, cuman tahu wadahnya karena di sini jembatan Dewi. Kalau posisi bentukannya tuh kada tahu ulun. Nah, ini trotoarnya dibagusi. Bahari kayak apa trotoarnya buhannya? Bahari trotoarnya kayak apa? Nah, ini dulu bioskop Dewi. Ada yang kenangannya? Bila ada, acung jari. Yang bangunan belakangan ini masih sama lah. Nih, Rahmat Foto masih ada. Tahu tokonya masih apa kada buhannya lah. Soalnya rendah banar nih. Nah, tinggi banar. Kada kawa lagi orang bejualan kalau kada ditinggi tokonya. Itu kantor ngacara Ana and Lubis. Sana bundaran tadi, di sana tuh bioskop Ria masih kelihatan. Oh. Dulu rupanya nih lah bioskop ini bersaing banar. Atau karena memang di sini pusatnya keramaian. Nah, ini bioskopnya sangat-sangat cantik dan sangat mempesona. Oke, kita ke bioskop berikut. Ini bioskop Cempaka Theater Studio. Nah, ini bioskopnya. Nah, bawahnya masih sama kayak bahari jua. Ini lingkungannya. Ini rumah makan Cempaka lo nih. Bioskop Cempaka, teater 1 lawan 2. Nah, ini di atas lah. Jadi di atas tuh banyak bioskopnya. Itu pasar anak makanan di atas ada. Pasar obat tapi. Nah, berseberangan lawan nasi kuning Cempaka. Pun? Gak bikin video Cempaka bioskop. Kenaan memori bahari. Bah. Nah, ya Allah. Memori bahari. Nah, di sebelah tempekong, tempekong ini panjang banar sekalinya nah. Iya lo, Mak? Oh, buahnya lah. Luar biasa. Nah, itu sengnya anak paculan buahnya ini nah. Dibaikiakan kawa kah? Ini bahaya yang di bawah nah. Aduh, ih. Karena lawas banar tuh sengnya sudah berapa puluh tahun. Itu pasar Harum Manis di situ. Pun Apa kisahnya? Kisahnya kita bernostalgia lawan bioskop-bioskop yang bahari ada di Banjarmasin. Ya inilah. Ya, Cempaka. Masuk pian kada tahu kah? Tahu ulun. Pian hanya di Banjar kah? Iya. Bubujur. Ada tahu ulun bioskop-bioskop. Itu tulisannya ada masih. Jadi temanya di seberang bioskop nasi kuning Cempakanya masih ada berdiri lah. Nasi kuning paling top sudah. Nasi kuning Cempaka, tapi Patih belum pernah merasai. Kayaknya kita merasai Patih lah. Nunggu gajian. Nunggu ada yang nyawer dulu aja kita makan nasi kuning Cempaka. Nah, itu tadi Cempaka Studio 1 lawan 2 lah. Jadi ini kita ada di Pasar Cempaka, di sana Pasar Harum Manis lawan Pasar Lima. Kita ke bioskop berikut. Semangat, semangat. Ya. Nah, ini kita ada di muka gedung DPRD provinsi yang dulunya adalah bioskop Kamajaya. Betul apa betul? Nah, kalaunya salah, padahkan lah. Ulun ni mencoba mencari data aja kaytu nah, mudah-mudahan bujur. Jadi ini adalah dulunya bioskop Kamajaya yang sekarang beralih jadi gedung DPRD Provinsi Kalimantan Selatan. Adalah yang ingat buat dia di sini atau pernah nonton di sini? Nah, sekarang pas berseberangan lawan Bank Mandiri Kopra. Jadi itu sebelahnya tuh tanah kosong, lahan kosong lah. Nah, pas di sini Bank BCA, jadi pan berhadapan pas gedungnya Kamajaya. Ulun kada menyubarang lah, ulun sebelah sini aja. Karena kadada jua lagi bekas gedungnya yang asli, hanya bekas tempatnya alias tanahnya aja. Nah, itu ada tulisan sisa sedikit bioskop Merdekanya lah. Nah, ini kita bernostalgia di daerah Pasar Lama, jadi pas di wadah buhannya biasa berjual nasi kuning Pasar Lama. Mukanya siring. Dan jembatan Pasar Lama. Itu ceritanya buhannya lah. Hari ini kita bernostalgia full. Nah, ini adalah wadah bahari bioskop Merdeka yang ada di Pasar Lima. Eh, sorry, Pasar Lima, Pasar Lama. Di daerah Pasar Lama sini, pasnya yang di belakang banyak orang berjual nasi kuning. Nah, inilah bioskopnya yang bahari. Bioskop Merdeka. Nah, ini pintu masuknya ini. Tadi ulun batakun lawan urang seberang rumah. Nah, ini dulu pintunya. Mungkin masih kada beganti lagi nih. Ini ulun cetok dulu nah. Nah, ini. Iya lah, Mak. Merdeka lah, Mak. Nah, ini bioskop Merdeka dulu. Ini pintunya. Nah, ini ada tiga. Wah, ini sudah kada lagi, kada kawa jua pang dimasuki jar. Makanya kawa ulun cobai masuk ya nah. Kada kawa lagi. Jadi yang ini. Nah, sini. Itu cerita. Ini bangunan ini lawas banar, berarti ini tahun berapa ini? Amun ada nang tahu lah kira-kira di tahun berapa bioskop Merdeka nih memulai pertunjukan filmnya tuh. Nah. Nah, kawa lah, Pak? Tekalang. Inggih. Handak maanu, Pak, nah, mamidio apa nih? Bekas bioskop Merdeka kah? Nah, tahun berapa kira-kira pian tahu lah, Pak? Kada tahu ulun pian lah. Kalau lah tahu. Situ keluarnya pas yang ada jembatan situlah. Nah, ini kita ada di muka atau depannya Mitra Plaza Banjarmasin yang dahulunya tuh tahun 90-an mungkin lah, tanpa ulun tahu pang bujur-bujur banar. Itu ada bioskop 21 ngarannya. Nah, 21, Studio 21 ya, kayak itu bahasaannya. Nah, jadi kalau buhan pian nang lebih tahu atau lebih mengerti bisa ditulisakan di kolom komentar lah, biar bubuhan kita tahu jua sejarahnya itu. Jadi di 21 ini dulu paling keren bioskopnya selain Spoor Hall atau Banjarmasin Theater tuh. Karena di sini pusat perbelanjaan sekalian, bermainan sekalian ya lo. Jadi orang lebih banyak yang nontonnya di Studio 21 lawan lebih berkonsep modern seperti itu. Ayo pian nikmati dulu lah, sekalian ulun minta undur diri ya lo, karena kita hari ini seharianan bernostalgia bioskop-bioskop zaman dahulu alias zaman tahun 80 dan 90-an. Akhir kata ulun ucapkan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.